Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Suwa Mariulla Majuella matallatanchikpa uqankichik wawqillakuna paykuna kayna chay karamuchkanchik rimariyninchik nisqan programa kunan 14 diciembre killa paqan 15 ya chawpi killaña ya iskay semanamantaqa ripuchakunqaña kay watapas kay hamuq huknin semana ya adiós niway despediway watan ripukunqa. Kay wata riki a ver ya viene ya 2025 wawqillakuna paykuna 2025 ñamuchkan 2025. Wawqillakuna paykuna a ver willakuykuna kay willakuykunama problema yaykusunchik kunantaqmi riki toro imam chay toro pasan mamallay mama kay ciudad universitario nisqanmansi toro yaykur hinaspan waqrarqarin chay estudiando armakunata clase kachkan salón. A ver, vamos a ver. Ay, ay, ay. Pisipayñam chayqa, pisipay, pisipay. A ver, kaypi. Un poquito vamos a hacer crecer. Ahí está. Ahí está, ahí está, torito. Torallay toro, vacallay waka, waqay waka, corrikachakuchkan tukuy. Ana chay ciudad universitaria nisqanpi tukuy pampapi. Tarisqanma waqrakachastin, qatikachastin mallay mama. A ver, audio, audio. Imataq pasakurura? Pitaq chay kachaywan loco torota corrikachakun? Manachu allin. Estamos congelaray. Bueno, chay pasakuna wawqillakuna paykuna. Pero corrida de toros kay Universidad Nacional San Cristóbal Huamán ukupi wakin nichkanku agronomiapi chay estudiantemi chay toroqa nispataq. Wakin nichkanku mana es un toro policía malla unos comentarios kay toromanta. Chaymanta nichkankutaq riki oh, ese es alumno de escuela de veterinaria. Ay, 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 todo tipo de comentarios hay. Ahora, a ver qué más hay. Pastucham kachkan riki. Na perika kay ciudad universitaria periki chay pastuchamanmi yaykura mikuq riki mana dueñon qaraptin. Bueno, mayqin chay cierto kakun wawqillakuna paykuna toro riki yaykurasqa kay ciudad universitaria nisqanman chaypitaq riki corrikachakullasqa riki. Bien. Y warmakuna antes ayqichararqaku riki mana waqrachikurqakuchu porque waqraptinqa riki mas sasa kanman karqa riki llakiypaq riki. Bien. Ay, chayta richka. Ay, ay, ay. Chaymanta nichkankutaq mana niki chaypim vaquillachakuna karqa chaymanmi maskaq pasarqa. El joven El padre levantó a su hija, amenazando. En la ciudad universitaria, ¿qué tal ciudad universitaria? Chaynachiki chay, En fin, a ver. Más rimari wawqillakuna, más rimari media hora de programación, media hora ñuqachkanchik. Ari parakuna qayna punchawpas pararullasqa wakunata, waka sallaywak lawninkunata, chakrata takaparullan. Kunanñataq kay Tambillo lawta, granizada tukurun Uchuypampa nisqan llaqtata. Más o menos 3:30 de la tarde. Chaypitaqsi takaparun riki tarpuykunata, papata, sarata, alveja, quinua, chaykunata. Chaynataq nichkantaq uywachakunatapas wañurachin suegrun tupara uywachakunata, wallpachakunata, quychakunata seguramente wañurachillan wawqillay. Kay punchakunaqa chaynam hikutakamuchkan, chaynam kay diciembre killaqa wawqillay panillay, diciembre killapim kachkanchik. Febrero loco para ninku kunanqa llataqmiki mana para tiemponchik ñuqa chikchi para, wayra, wayra para. A ver, que tenemos problemas con esta transmisión. Así es, wawqillaykuna pallaykuna. Chaynam kakullachkan riki aw. Bueno, kaypitaq riki aw, bueno, a ver, tenemos un comentario, bueno, chayman kunan yaykusunchik riki aw. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna kay Uchuypampa, distrito Tambillo, kay comunidad de Uchuypampa, distrito Tambillo, kay región Huamanga o provincia Huamanga, chayman tupaqta riki luego planakun tarpukuyta riki dañarullan. Chay ninchik riki kuytintinmi kuytichantinmi suyananchik wawqillaykuna pallaykuna. Cuita la mano, ah. Pero manaraq qallachkaptinña kuytitaq tuqyachina runtu parcha. Claro, funcionata funciona manaraq chayachkaptinmi riki huk iskay wichikacha manaraq wichikachachkaptin chayllapiraq wichispa wichirimun huk iskayllaña manaña nishutañachu. Ñuqakaq ninku manam chayqa científicochu es yanqa rimaymi chayqa kayna en fin. Bueno, cada uno piña cada uno piña. Rimakuykullaykichik taytanchikpa sutinpi, kaykulachkanchik rimarininchik o revista se va a rimarin nisqan programa kunan sábado. Yachasqanchik riki kay 2023 piña riki Perunco, aunque 2022 chay protesta karqa. Ari kayna dirigentinchikkunata ri hapinku hinaspanku uchku wasiman apaykunku manchachinankupaq simplemente riki. Pero ñaqa chaykamunkuñas mama Rocío rika, Rocío Leandro Melgar. Paytamiki hasta camaradakunan suticharqaku, chayqa warma vidanpi karqa rika. Haykataq a ver kayna chiqap, chiqap nichkanchik, terrukukuna sutin cambiaykuspanku hasta policía ukupiraq hasta infiltrados kachkanku. Haykataq. Chaytaq tupankuchu porque paykunapa aliado o títerin o sirvienten kasqanrayku rika. Entonces como mama Leandro mana kikinmantachu sino llaqtapa nisqa ruwarqa chay ruwachirqa riki mana sapallanchu pero llaqtapa nisqan ruwachirqa chay movilizacionkunata riki chaymanta riki watucharuspanku riki kachirqaku riki pero gracias taytanchikpaq kay riki kachaykamullasqakuña kay mama Rocío Leandro Melgar nisqanta. En fin, allinpaq riki wawqillakuna haykapiraq chay kacharimurqaku haykapiraq watarurqaku nisunchu o carcelukuma apaykurqaku pero por detención preliminar mana ni sentenciasqachu. Kay 12 enero killapimi maskarurqaku wasi callepi purichkaqtachu reunión kaqtachu chaytachu hapiruspanku comisariaman pasarqaku chaymanta pakan pakanlla pasarqaku aeropuertoman, aeropuertomanta chinkarachirqaku pero abogadokuna qatikachaykurqa rikaw hinaspa justo chaynapim chay hayparamullanchikpas. Chaymi pasakuchkan wawqillaykuna panikuna kay asuntowan. Entonces ya kay 12 de enero riki hapirachikurqa hinaspañataq kachaykamurqaku qayninpa 8 de diciembre wawqillaykuna. Qayninpa 8 de diciembre. A ver, ima punchawta 8 de diciembre kachkan. Kay 8 de diciembre karqa riki kay domingo, yaqa semanaña riki callepi kasqan wawqillaykuna panillaykuna. Ari, a propósito kay gobierno riki dirigentekuna liderkunata uchkuman wasiman apaykachinku imapaq chayna manchaspanku amaña kay ima movilizacionkunata kay gobiernopa contranpi organizanankupaq rikaw chaymi chay objetivo propósito. Mas rimari wawqillakuna pallaykuna chayntaq riki ña nikaw iskay wataña pasaron riki kunan kay diciembre killawan kay tayta Castillota hapiruspanku riki uchuqasima apaykusqankumanta riki chay miki principal responsable kay tayta Manuel Gómez de la Torre nisqan wawqillaykuna paykuna, pero según fuentes ocultas o pakasqa willakuy ninchik ñuqanchik kay programapi pakasqa porque pakankuya noticia chay chayllana lluqsicharamun no. Según pakasqa willakuymi hina paypa riki chay Castillo watuchasqanmanta entregaykusqanmanta justiciaman entregaykuspa riki chay wichqarusqankumanta qullqita pagaykunku riki millonadas chay empresas extranjeras wawqillaykuna millonadas y chay tukurunqa aypuy chay tukurunqa este imasunta kay claro qullqi aypunakuy tukurunqa kay qullqi aypunakuy haykapiya porque paykuna riki wawqillaykuna pallaykuna qullqita riki kay estado qullqinchikta riki paganakurunku son millones wawqillaykuna pallaykuna mama Boluartepapas taqi kachkan maypicha wichqarayachkan una cuenta offshore nichkanku igual Manuel Gómez de la Torre paypapas kachkansi riki golpe le costó 7 millones de dólares chaynata pagamanku kasqa 7 millones de dólares chay willakuykuna tikraspanku chaymanta niwanchik riki makinpipas tarirurqaku qullqita riki achkata riki son como aunque entonces, aquí está imágenes de don Manuel Gómez de la Torre. Paymi riki kay Castillo traiciona kachkan wakin qati chupankunapiwan kuska. Chayna karqa riki wawqillaykuna. A ver, tenemos otras informaciones. Entonces, ahí está, pues como grave, grave, ¿no? Acá Manuel Torres kay tayta Hermosa Ríos nirika como Mari mari programa llanchikpa wawqillaykuna kayna ma kay asunto rikaw Castillo uchku wasiman apaykuqninkuna como Manuel Gómez de la Torre chayñataq riki chay tayta o mama Patricia Benavides Chirinos hina kikin Boluarte chaykuna riki Castillota uchku wasiman apaykusqankumanta festejasparaq riki qullqita qunakurqaku. Casi 7 millones mamallay chaynasota riki chaskikurqa 7 millones. Imapitaq 7 millones gastarqa platochas gastarunchik porque son 7 millones. Kaynaya kay asunto rika tenemos a ver más mensajes creo. Vamos a ver, bueno. Dejachaykusunchik. Ahora sí. A ver, noticia internacional mañana yaykusunchik. Wawqichallaykuna panchallaykuna. Bien, kay noticias internacionales nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna manan kay cambio. Ahora sí. Hamurqa riki kay Perú suyunchikman presidente de Seúl, Corea del Sur, chaymanta riki Yoon Suk Yeol. Y paytam riki wawqillaykuna pallaykuna, paymi riki chay Perú suyuman hamuspan riki mama Boluartewan parlarqa riki, parlarqaku incluso hasta regalokunata qunakurqaku y chaynata riki kay wiraqucha Yoon Suk Yeol riki a ver kayta niykusunchik kaypi kay tayta Yoon Suk Yeol presidente karqa kayman hamurqa representando ñuqañataq chikanchiri wawqillaykuna paykuna kay tayta presidente mama Boluartewan parlaraku imakunamanta parlaraku está. Kay wiraquchata riki kay entonces kaypis Parlamento de Corea huñunakuykunku huk hatun asambleaman mana wakpiqa congresista sutin sino parlamento aw o huk sutinñataq riki entonces mala, mala suertita riki wawqillaykuna paykuna huykun chaynapata nisunchik chay rimay mana correctochu pero igual llaq surtiyuq hinaña kapuqman. A ver, ahí. Entonces ya dejó de ser. Imataq pasakurun ari? Kay Perú suyupi hinayarika mama Boluarte a ver congresopa chay mana allin rurayninwanmi Castillo uchkusima payqa hinaspañataq ñuqanchik hinaspañataq riki wawqillaykuna pallaykuna kay gobiernoman riki tumpachkan riki imanintaq. Entonces es eso, APECmanraq hamurqa kay presidente coreano. Bueno, cosas que pasan wawqillaykuna pallaykuna en el mundo, así que mana kay Perú llapichu chay kaynakuna pasan riki. Chaynata riki wawqichallay panchallay kay ONU, alerta ONU. Kaymanta rimarqanchikñam, pero mana pruebakuna karqachu. Solo hay testimonios. Nichkan riki kay informe de la ONU subikurunmi o achkallañam chay trata de personakuna wasi nispa. Entonces kaypi niwachkanchik wawqillaykuna panikuna ima llumpay chinkachkan warmakuna kay Ayacuchopi, kay Perú suyunchikpi, 8, 9, 10, 11, 12 hasta 13 añoskama. Como inocente warmakuna engañaykunku kaytam ruwanku, kaytam ruwanku nispa. Kay abandono riki masta mirachkan rikaw. Mas willakuy riki wawqillakuna, mas willakuy. Kayqa anki kayqa kayman yaykuramusaq. Kayqa noticia internacional kachkanchik kay cochuchaynata yaykuramun. Bien, kay yunka lawpi kay fotokunata qhawaykullachkanchik ri. Wawqichallay panichallay, más o menos la 1 de la tarde nisqanta kay camioneta policial, policía mana cualquier camionetachu, policía wawqillaykuna panikuna qaqata ripullasqa wak yunka law sector Kimbiri, ruta Kimbiri, Cielo Punco, altura a altura de Chilico, Chilinupata, anchay zonapi se pasaron aquí. Chilinupata maylaw chay kachkan chayta riki kay camioneta de la Policía Nacional Perú ripurullanman kaq kaypi qaqapi kachkan, una fotografía. Ahí está. Las fotografías respectivas. Kay uchuycha ruyaqcha kuchucha chay kay camioneta. Kaypi camioneta claro kay qhawakuchkan kay policía niqniyuq uchuychapiq notachakunñachu. Chaynata riki anki kay noticias internacional manta rimachkanchik kayman yaykuramos pero ña ñawinchaykunchikña riki. Chaynata riki kay mama chaynata riki kay mama presidenta Sheinbaum, presidenta de México Sheinbaum, payriki nin Estados Unidosta México llaqtaqa libre, independizado, autónomo ninku. Entonces, imataq pasakurqa kay Estados Unidos miki nichkan ya México pues Estados Unidos manña pertenecechu, hinata ya huk llaqtallaña hatun llaqta kasunchik nispa miki hikutachkan rikaw, chayta miki chay mama Claudia Sheinbaum riki contestachkan rikaw. Y bueno, faltaptinqa rakimunachkan chaymanta. Wawqillaykuna paykuna kay tayta Edmundo González. Paymi ña alucinachkanña, va a ser tipo Guaidó, creo que wawqillaykuna. Guaidó mana allin palacio karqa siempre rimananpaq. Entonces ya se está preparándose para un venezolanazo. Y tropa de la ONU pues yanapanqataq. Igual tropa de la OTAN chaypi yanapanqataq. Entonces eso wawqillaykuna paykuna kay tayta Edmundo riki imaynam Guaidó puntata kikillan juramento Chaynata riki juramentu Bien, wawqillaykuna pallaykuna. Edmundo González hayninpa riki pasaq eleccionpi ganadorqa kay ganadorqa riki Estados Unidenseskunapaq kay Estados este Venezuelapi rikaw, pero según Tribunal Electoral riki ganadorqa riki este kay tayta Maduro riki, tayta Maduro. Chaymi kunan kutiykamunku diferente tecnología. Ahí está. Incluso este kay María Corina ninchu paypa nan vicepresidenta paytapas nichkanku riki Edmundo González kutimunqa Venezuelaman nispas asuminqa cargota hinaspansi entreganqa vicepresidenciata kay mama Marina Corina Machado nisqan. Paykuna gobernanqaku nisqanmi rikaw. Y pero a ver ninñataq Tribunal Electoral ñam tayta Maduro ganaronña nispa hinatinqa imaynanpitaq Estados Unidos kayta rurachichkan, porque mana kikillankumantaqa ruwanmankuchu. Rurachichkan porque wawqillaykuna paykuna kay tayta Madurotami hurquyta munachkan palaciomanta, chaymi puntatapas Guaidó riki como presidente tiyakurqa riki y kaypiqa riki qawachiwanchik riki mana tanto. Ahí estamos con las fotos respectivas, ¿no? Pues chayna pasakuchka wawqillaykuna paykuna kay Venezuela suyupi. Qhawachkasunchik, qhawachkasunchik. Rimayllaraq kachkan, rumor de guerra ninkuchu. Chay ninallaraq kachkan. A ver, kay dejaykusunchikña chay Madurota chay tiempokunamanña rikchamuptinña kay Edmundo González mama María Corinamanta rimasunchik, aunque ña planificachkanku tipo Guaidó. Guaidó manachu autoproclamado Estados Unidos reconoce Guaidó presidenteqa ni karqachu, ni palacio, ni karqachu, ni imanpas karqachu, ni ministrokuna, nada. Pero paymantaq presidente hasta gobierno peruano reconocerqa, paymi presidenteqa mana Madurochu. Imayakunan pasakurunqa, imayakunan pasakurunqa rikaw. Chaynata riki kay Arabia Saudí nisqanpi riku organizaykunqaku 2034 kamaraq. Kay asunto riki imatataq kay rimachkanchik de Arabia Saudí. Arabia Saudí si kanqa riki sede del 2026 y 2030 wawqichay panchay. Ser sede del FIFA, organizador de móviles. Entonces kay 2026, 2030 nisqan riki manaña. Kaypi niwachkanchiktaq 2034 2034 nisqanpitaq apakunqa Arabia Saudí Copa del Mundo, Copa do Mundo ninku así ninku, ¿no? Tapus presidente FIFA tayta Gianni Infantino paymi riki ña niykurunña Arabia Saudí ganakurun categoriantapas Hinaspa riki allinpaq riki Ahí está, entonces ya tenemos ya caso de candidatos, ¿no?, que quieren asumir el poder y otro quiere jugar. Bueno, más rimari wawqillakuna, más rimari kay universidadkunamanta rimaykusunchik asllanpi, Kay Congreso de la República nisqanpimi kay qispiykachinku 14 universidadkunata, rikaw 14 universidad, musuq universidadkuna kanqa. Pero ichaqa wawqillaykuna pallaykuna, pero ichaqa chay SUNEDU nisqanmi universidadkunata wicharqarin, principalmente chay particular nisqankunata, rika achkata. Achka suta qurqurun, rika, mana exactamente yachaykunchikchu, pero qurqurunya. Un amaña siguinanpaq, amaña funcionananpaq wichqaykun riki. Y kunanqa 14 urkaqallarikuriikamunqa, hinaptinqa ima infraestructura nisqanpitaq kanqa, ima salonpitaq yachapakunqaku, universidad kachkanman. Parte de término libre, libre nichu. Claro, pues universidad cumpliykurqaku chay caridad nisqanta, hinaspa pasaykurqaku a un yapecito. Entonces kaypi nichkan, a ver, mayqin llaqtakunataq kachkan kay, no, kay incentivo allin. Entonces, Congreso rimachkanchik. A ver, aquí tenemos, a ver, 12 hayka universidadkunataq unancharunku nichkanchik 14. Chay 14 universidadkunamanta Punopi kimsata wawqillakuna, kimsa universidad kicharunku. Limapi kimsa universidad, Cuscopi iskay universidad, Piura iskay universidad, Chincha una universidad y Junín A ver, Ayacucho, ¿dónde está Ayacucho? Nada. A ver, yapaykusunchik Punopi kimsa, Limapi kimsa, Cuscopi iskay universidad, Piurapi iskay universidad. Entonces aquí Ayacucho no está con entonces más kachkanqa chaynaqa, porque kay sur lawpimi mana kay capital kay Huamangapichu, sur lawpimi Universidad del Sur nisqanta riki arina karqa riki. Entonces, imaynay kanqa kay asunto 14 universidad qispikayqa. Ñawpaqtaqa allinya achka riki kanman, por ejemplo, kay San Cristóbalpi ñete, ñete. Imaynatay chay mantenikunqaku kay 14 universidadkunata ni presupuestos haypakuchkanchu. Presupuestapas. A ver, continuamos más allá, más allá. Entonces, faltara aquí 14 kaptinqa universidad sur iskay. Aka Limapipas huk. Ajá. Chayriki kay pachakuna kutiykachipusqanwan. Ya, más rimari wawqillaykuna panikuna más rimari kay programa elecciones naman yaykusunchik. Elecciones generales, regionales, municipales chay. Alcalde, a ver, tayta alcalde de Carmen Alto, paytamiki revocatoria nisqanta ruwayta munarqaku rikaw. Chaysiki 4000 masnin masnin aychamanta a ver, tayta, ¿cómo se llama el alcalde? Carmen Alto, Ulises Huamán, ¿no? Tayta Ulises Huamanta riku wawqillaykuna paykuna qurqunankupaq, incluso iskayta rantiraku, iskay kitkunata. Chaqaya wawqillaykuna paykuna mana aypanchu voto, imaynanpi mana aypanchu voto porque aslla runa kasqanrayku riki. Mana asllachu achka kachkan Carmen Altopiqa, sino queqa wakin así mana munakachachkanchu. Entonces se queda Ulises, se queda hayka votollata hayka firmallatataq huqarirunku Ulisespa contranpi. Ninriki solamente 2715 nisqa. Hayka haykapa chanintataq kay hatun quchapi mana chay iskay kit funcionarunchu, yanqa lavakuylla yanqallami kaw. Entonces no ha funcionado la revocatoria del alcalde. No, felices. A ver. Al cambio de kusunchik a ver. Ahora sí. Congreso riku wawqillaykuna pallaykuna rurarqa ley anti antauro nisqanta rikaw. Chaynapi kay término chams karqa riki chay rebelión ruraqkuna de frente, ¿no? Religión rebelión ruraqkuna, kay waka huchallikuqkuna, manaña candidato rinankupaq, manaña politikaman yaykunankupaq rikaw prohibichirqaku. Pero manas voto aypanchu wawqillaykuna, aunque mayoría votarqaku, ahí está, pues total votos dice que son ¿cuánto? 65 votos, pero mana hayparqachu. Mana hayparqachu wawqillaykuna. Entonces, ya pues mana haypaptinqa, bueno, mana candidaturan afectasqachu kanqa kay tayta Antauropa. Nikuqa partidollantachu wichqarapunku rikaw, y chaytapas solucionanqakuraqmi kay apelacionkuna kakuchkan. Chaynata ninriki ari kay kimsas kasqa proyectokuna kay anti Antauro rikaw. Proyecto ley número 672, proyecto ley número 682 y último 1244. Entonces se fue ley ante Antauro. ¿Ah? Porque chay partichapi nirqa riki condenados por homicidio, secuestro, rebelión, chay chawpichampi nachaykunku, rebelión, daños gravamen. Chay siriki kay ley modificanman kasqa artículos 34A, 39A, 139 chaykunata. Y mana Ajá. Bueno, estamos buscando algunas cifras, pero nada, ¿no? Solamente kaypi kachkan votokunalla, hayka votollam kasqa. 65 votos chaynawan mana atirunkuchu, más votota necesitakurqa. Referendumwanqa lugarmantaqa, pero mana qayanqakuchu referendumwanqa, rikaw. Yanqañam chay referendumkuna rurayqa. Bien, mana riki chay unanimidad nisqan kanchu. Entonces, ya, dejaykusunchik kay ley anti-antauro nisqanta wawqillaykuna, panichallaykuna. Hora ganarullawanchik, ya son las más de las 10 de la noche, mami, entonces manaña riki atisunñachu wakiqkunatapas rimaykuyta riki. Quedaron achka willakuykunaraq, bueno. Paqarinkunañachiki rimarina kachkanqa chaykunamanta. Chaynaqa ripukullanchik. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.